River Festival, aroi ajeng, arong aje, labangso amei kapaman ponji along neli nangle-etlo. To, pini lakha 12 lo. Karbi Anglong arong, arong aje katalonji aphan pini sita chedang ponlo. Lapen pini angbong si labangso kirim ke kerang la kadokave ta pini angbong masi patang pondetpo. Athema penap lapen penap ke nelitum labangso aroi arong aje aprogram cheng ponpo. Lasi labangso aroi arong aje along kadokave Karbi lapen kaprek kaprek akhei along do-an aphan sitame labangso aprogram along mesen pen adon bilon pen alir acham nangpidunji pu aphan neli ahin pen birta pangdak ponlo. Lapen labangso aprogram along ke ilitum kachingkhonnei a-CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli si ladak nang-host dunpo, alangli si vang-ikpo man peng pen, lapen labangso aprogram nelitum West Karbi Anglong pensi aroi arong aje kebi pon chenglo pini. Lasi kadokave aphanta neli ning aklong pen choningrilo, nangtum kadokave ta Karbi atum lapen akhei kaprek atum sitame labangso aprogram along ning arong nangchipidunji pu aphan si neli ahin pen pangdak ponlo. Kardom. Nelitum det le laso akam pachunji ke kali. O, disita laso arong aje kapachun along ma neliphan abang ke cultural in-charge si nangpek ponlo. Lasi nelitum ta un-an pen ke arong hong padoji aphan abang ke nelitum ta kachisi bor-i ponlo, sita rat atum nangchetongdun vek nangji, nangchetongdunde pulote laso arong aje chunchedetji. Lasi nelitum akemang ke kachisi pon ke lalo, penang an khei kachingrum do dak ilitum along, latum aphanta cultural troupe ke hang ponlo. Anparta band do, band atum aphanta kehang pon dolo, Sot Pherangke, Chekama, pen Kai Kerala, itum band atum hang ponlo. Pen dak Bokterai atum riso ejang atum aphanta raje chepate lason ta bi ponji si chisi pon dolo. Lasi nelitum akemang lason langroi langjeng pangthir nangji, habit haram nampi namdur pangthir nangji, pangcho nangji, lahai akemang pensi dolo. Lasi lahai along abang ke nelitum ta department atum along cherapdun solo, tourism ahin pen ta dak asapso kemang nelitum ahin pen ta patudunlo, forest department atum pen ta dak nangcherapdunpo, laso apharman ta dolo. Anparke fishery department, langroi langjeng ok donai lahai apharman ta kemang pon. Lasi angton pangrumpet along abang ke non laso kapachunji along abang ke kehai ilitum kachingkhonnei Dr. Tuliram Ronghang sir si penang an ke dak nangcherapdunlo. Lapen anparta ke penang an department atum ta sapsavet sita isi a-contribution ke nangchipidunlo. Lasi non nelitum laso kapachunji aphan abang ke rat atum nangchetongdunde pulote chunchedetji. Lasi choningri pon abang ke riso ejang atum ta malom svet apor sita laso adim along nanghumridun ra arong aje nangchipidun nangpo pusi neli ahin cultural in-charge pen ke lamthe chepaklang. La competition lapuson ta pado ponji ma sir? Competition abang ke ladak ke fashion show, mane ladak ke kechengsi isi prekvi kepado abang ke raje chepate pusita ladak abang ke nelitum kemang ke sami chini raje chepate. Mane jili amen ke ilitum nahok kekan kelun alongsi amen irchot chot. Si non ladak abang ke jili amen pensi dak ke raje chepate pado pon. Si labang asapso prekdun chet asonsi theklonglo. Lapen nelitum nong-e ta kepi-o thekji kali kechengsi lang. Lasi laso along riso ejang atum ta dak nangcherapdunpo pusi ning chethe. Lapen dak ke entry mane chepate atum aphan ke fee hang-edetlo. Alanglitum aning hang pulote nangchepatedunlo. Kardom, kadokave Soleng Dora aphan ta neli ahin pen, nelitum ladak committee ahin pen, ba neli chekima pen, ba sini kardom pajirlo. Lasi non nelitum kachesik kedang ke lapu la dining hall sitame kimpon bomlo, ketanglo. Penap pen ke program nang adu pen te chengponpo, la kapathu ta hor ne fashion show lahen ta dolappo, lapen kachopapon alun se atum ta penap ajo perform atum ta do, lapen mena perform abang 49 abang lapen kachopapon do, so pherangke chekema lapen collapse pula alangtum ta doji, pen local band ta doji. Lasi kadokave laso langdo arat aphan ta nelitum committee ahin pen ali racham nangchipidun ati aphansi, chetong ati aphansi chunir.